Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Matthew Malombil ba Buletin Ukas Iban 23 Januari 2021. Berita malam tu dipunka enggau ripot COVID-19. Sarawak sehari tu ngerikodka dua agi kes bebadi nyawa ketegal kena rampit COVID-19 di Sibu ngujungka penyampau kes pemati terus nambah ngagai 26 kes. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak nengah penerang media lemai tu tadi madah kes pemati ke-25 iya nya siku indu peranak menua tu, Sarawak, beumur 35 taun dipasuk berubat ba Sepital Sibu laban penanggul sendat seput. Kes diripotka bisi kelai tabin, batuk enggau dak bedarah udah dikenuku ke udah nadai kena 23 Januari 2021 ba Sepital Sibu. Udah nya ba kes pemati ke-26 ke mega kes ke 1892 ngaul siku lelaki peranak menua Sarawak beumur 74 taun enggau dikenuku ke udah nadai kena 23 Januari 2021 bela ba Sepital Sibu. Ba penerang nya mega, bisi 193 kes baru positif COVID-19 ba Sarawak iya nya di Sibu, Bintulu, Miri, Kuching, Dalat, Kapit, Sebauh, Kanowit, Selangau, Bau enggau Limbang. Tu ngujungka penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak diatu manggai 3,124 kes. Nampung isi berita, pengawa ngemansangka asil kayu ramu ngambika nyadi lebih berega ungkup bidang dagang perabot begunaka latih ti sistematik. Pekara nya dipansutka Kepala Menteri, Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg maya pengawa nyain Sempekat Pemereti Ati MOU entara UNIMAS enggau Institut Teknologi Bandung ITB ba opis iya kena Hari Lima tu tadi. Kepala Menteri andal, MOU nya entara jalai nuju pengawa ke lebih sistematik ungkup kededua universiti dalam bidang akademik enggau pengawa ngaga perabot ke mungkur raban anak Sarawak dudi hari ila. Jam ke diatu, Opis Kayu Ramu Sarawak, Pusaka, enggau ITB udah bisi gagasan kerejasama lalu bepuluh iku anak Sarawak udah enggau benung belatih ngagai perabot ba kampus ITB. Berebak enggau nya, iya mega nyukung perambu kerejasama antara ITB enggau UNIMAS dikerembai agi ngagai bidang bukai kelimpah ari nyediaka latih ngaga motif diatur ITB. Nampung isi berita, pemutus Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak mantaika penerang pasal palan ke udah dilawa orang ke dirampit COVID-19 dikena meri penyedar enggau awak ke mensia mayuh ngadang. Sapit Kepala Menteri, Datuk Amar Douglas Uggah Embas, madah, penerang nya dibantai pengudah dikerandau silik. Sekiranya dia sudah melawat sesuatu tempat itu, kes sudah melawat sesuatu tempat pada tarikh tertentu dan jam tertentu dan siapa yang pergi ke situ mestilah pergi ke KKA, Pusat Kesihatan ataupun untuk mendapat saringan. Ini yang yang tujuan kita. Tidak ada tujuan lain. Kita tidak ada tujuan untuk apa nama menyusahkan tuan punya kedai. Tetapi tuan punya kedai juga dia juga nak tahu kalau bila kes ada melawat sesuatu tempat itu. Datuk Amar Douglas Uggah madah munyi nya pengudah matau atur pengawa standard SOP, Ops Norma Baru ba Makit Bandar Rial sehari tu tadi, iya ke mega Chairman JPBN Sarawak minta rayat Sarawak terus meri kerejasama baka di Sibu lebih 10,000 iku datai nganjung diri beperesa COVID-19. Nangkanka nya, maya matau palan kuarantin di Infra Semarahan, Datuk Amar Douglas madah, semua palan kuarantin di Sarawak naka tu chukup pengudah raban bekuasa ngaga pemutus ngurangka penyampau penerebai bilun tama ke Sarawak. Ketika ini, oleh kerana kita telah mengurangkan jumlah flight masuk dari Semenanjung Malaysia, Sabah dengan Sarawak, maka pusat-pusat kuarantin kita sama ada hotel ataupun bangunan kerajaan macam seperti Infra ini adalah mencukupi. Terus nampung isi berita. Menteri Pengintu Pendiau Pengelantang Raban Bansa Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit, Dato Sri Fatimah Abdullah udah nyuaka geran Serakup Volunteer Pengintu Pendiau PSK Negeri ungkup Serakup Orang Buta Malaysia Pampang Sarawak, SBM, kena Hari Lima tu tadi. Kenu ko Datuk Seri Fatimah, geran ke udah dikemendarka Opis Pengintu Pendiau Raban Bansa JKM ba taun 2020 sepenyampau RM20,000 mujur meri pemaik ngagai 212 PSK ari selampur Sarawak. Ungkup taun 2021, penyampau agi belanja agi mengkang 3 juta ringgit lalu ia ngelalau SBM patut ngagak kertas kerja serta dikemendarka komiti ungkup tuju minta agi belanja baru. Ko ia, pengawak meri gerannya dikena ngemujur ke sebarang program di Langgur PSK, pihak mega gerempuan ukai perintah NGO bukai sama oleh minta geran ke bisi disedia ke perintah. Di Matu, Upis Pengintu Pendiau Pelilih Matu dekat naka oleh ngelengkas pengawak meri bantu ngagai urung 16,000 ke kena penusa ampubah basitak Matu. Pengawaknya dom bantunya agi di pejalai nyentuk ke saritu ba genturung pendiau ke bedau nerima bantu nengah bantu raban volunteer JKM Matu, AJK Penyangga Pelilih Matu serta Kaban Rela Pelilih Matu. Nakak tu, bantunya udah tembuk dia agih ngagai peranak kampung Jemoreng engau kampung Sekaan kena hari 5 tu tadi. Sama bisi datai ngulu pengawak kelai nyuak ke bantu tu, Chairman Komiti Penyangga Pelilih Matu, kemegak Pegawai Pelilih Matu, Wan Hipni Wan Muhammad, Badewan Suara Matu kemari. Udahnya, peranak menuanya lebuh dirandau madah ke diri berterima kasih ngagai penyiru Perintah Sarawak ke udah nulung rakyat bekawari tuntung penusah ampubah. Di Pedawan, Pegawai Penyambung Polis PPS nyengkaum Pegawai Kanan Polis Ari IPD Pedawan bisi datai ngabas 14 buah sekolah sekondari bak baru jaga IPD Pedawan dikena nentu ke sidak tu nitih ke atur pengawas standard SOP COVID-19 ungkup raban tembiak. Sapit Kepala Polis Pelilih Pedawan DSP Lim Jiao Xiong madah pengawaknya digaga berduduk hari gerah hari tuai PDRM diminta SOP COVID-19 mesti dititih ke komuniti yang kaum sekolah. Ko ia, pengawak mataunya megak dikena nentu ke raban staf sekolah belak berjaga hari pengerekai COVID-19. Maya pejalai ngabas SMK Siburan kemari, ia madah pengawak sidaknya nerima timbal ke mana hari staf sekolah yang kaum berandau engau prinsipal serta bala pengajar senior bak sekolahnya. Ko ia hari perati bala nembiak sekolahnya belak nitih ke SOP ke udah ditetap ke perintah. Di Asajaya, tikas atur pengawak standard SOP bab Masjid Pelilih Asajaya, sekumbang atur mindah bertagang berlebas PKPB dia tu diperhati cukup ngemantup hati. Hasil perhati bermasjid An-Najah, Raban Muslim belak bersembian nyaga takah hari pangan diri ditiakai SOP ke udah dibantai Kaunsil Fatwa Negeri Sarawak. Penyampau orang bersembiang bermasjid kena hari lima tu tadi, megak nitiah ke pemesai masjid lalu semua sidak kedatai belak ngenak sengkau buah. Raban Komiti Masjid bisik berandau terus dulu ngau sidak ke dekat nurun sembiang dikena ngenukup ke sidak nyenggala datai sebedau nurun ke masjid. Pengawak ngisi pum Google megak mesti digagak dulu sebedau raban Muslim nurun ke masjid. Nakak tu dulu edisi malam bergulai ngau aku Matthew Malombil ngau bala kru Bilitin. Berita kesilik agi tau dipedak nengah semua laman media UKAS, nyengkau ba portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.